Aytma d istma, imannayen d imeẓran n tbadut-inu ɣ wammas n YouTube, ssurfat-iyi, ur akk skreɣ imil fad ad sejleɣ walu, walaynni iwi-t-id daɣ uzemz, gar azemz, ur ad nniɣ azemz yastwan, iwi-t-id daɣ uneɣmis, maṣiḍer yan ɣ wammas isutar neɣ d yan ɣ wammas iɛemdan neɣ d isutar n tẓuri tamaziɣt n Sus, ɣ tga tẓuri n lgur neɣ d taẓuri n lḥelqt, ig yan ɣ wammas n willi ffuɣnin ɣ wammas n tinmel lli d-ikka Lḥaǧ Belɛid, tinmel lli d-ikka Mbarku Bulḥsen, tinmel lli d-ikka Muḥemmed Budraɛ, ɣ tinmel lli d-ikka yat tugt inaẓuren ɣ wammas usayes n tẓuri n rrwayes, ula tiɣawsiwin yaḍnin bla tin rrwayes. Ɣass-ad iga daɣ yan wass lliɣ daɣ niwi, lliɣ daɣ nessumya yifiw d yat tguḍi, d lliɣ daɣ niwi gar aneɣmis n tɣawsa lli fell-aɣ igan azref neɣ d lḥeqq. Tella fell-aɣ ur as irwel ḥetta yan, as tt-igan tmattant neɣ d lmut neɣ d tiniɣit. Lli yiwin ɣass-ad yan, acku lFacebook, aɣ-t-in ufiɣ, yan gma-tneɣ aydi ṣṣabn ɣ Fransa, ɣ wammas n WhatsApp, ɣreɣ yan ɣ imeddukkal-nnes, yura deg-s: han Ṛṛayes Lḥusayn Bulmsayl, tamella n Ṛebbi fell-as, tizi-yannit ad usiɣ tilifun, ɣriɣ yan ɣ imeddukkal-nnes lli d-is gawreɣ, ur d yat tklit ula snat, ɣ Tznit ula ɣ Ugadir. Iga-t Ssi Ḥmad, lkenya-nnes tefta-yi, walaynni ra as nniɣ llaqab lli as ttinin iḥrayfin lmihaniyin n lḥelqt. Iga-t Sidi Ḥmad Taqcaɛirru, lli s ittussan dar iḥrayfin, acku ɣilli s nniɣ, willi skarnin lgur neɣ d lḥelqt, atar kullu ttmiggiren ɣ wammas n laswaq ula, nniɣ ɣ wammas igdzen neɣ d laswaq ula ɣ tɣermin, lmudun n Lmeɣrib, kullu-tent ar ttmun kud yan d aylli iskar, gisen imeddaḥen, gisen ṭṭuba, gisen id bu tallasin neɣ d lqaṣaṣ, gisen id bi lgmaḍen, gisen ihyaḍen neɣ d tarwa n Sidi Ḥmed Umusa neɣ d Ṛṛman Sidi Ɛli Ben Naṣer, gisen ṛṛwayes, gisen lfuqaha, gisen kullu tiɣawsiwin lli ttuskirnin ɣ wammas n lgur neɣ d lḥelqt, ar ttmun kullu-ten qbel ad skren lḥelqt, ar ttmun, ar tgawaren, ar cettan, ar ssan, illa ɣ munneɣ yat luṭil, illa ɣ munneɣ yat tgemmi, illa ɣ munneɣ yat lqahwa, illa labedda. Ukan nniɣ ay aytma, lejjul n medden-ad ttmun-iyi didsen yat tezdayt, neɣ d terbeṭ-iyi didsen yat lɛalaqa, igan zud tin tagmat, zud iɣ giɣ nekki yan gisen. Iga-t ɣ willi s nniɣ ɣila, iga-t ɣ iheddawin, iga-t ɣ iɛsawin id bi lgmaḍen, iga-t ɣ Ṛṛman Sidi Ɛli Ben Naṣer, iga-t ɣ wammas ihyaḍen, iga-t ɣ wammas n ṛṛwayes, iga-t ɣ imeddaḥen, neɣ d id bu tallasin, neɣ d id bu uzeɛḍuḍ, id bu tferfra, id bu kullu ma yeskaren lgur, tugt n willi kullu tekkanin tizni ddin zgan, han ssneɣ-ten kullu, gawraɣ kullu didsen, druɣ kullu didsen, cciɣ didsen, swiɣ didsen, jemɛeɣ didsen, ssneɣ tutlayt-nsen neɣ d lluɣa-nsen. Ukan aytma, han ɣar men 89 s ɣass-a, hati dda gisen yat tugt, yat tugt, ikkes gigneɣ aylli gneɣ kksen aytmatneɣ, d ayt dar-nneɣ, d imdukkal-nneɣ. Ɣass-ad nniɣ idda ṛṛayes Lḥusin Bulemsayel, ad as-iɣfer Ṛebbi, isemmeḥ-as. Ad t-ig Ṛebbi ɣ turtit-nnes yattuyen. Zriɣ dids ur d imik. Nferrej, nejmeɛ, necca, neswa, negger i kraygat mani. Idda ilekmen yat tugt n willi d-yalli ittmunnit. Ilin gisen willi uḍnin, ad asen-icaf Ṛebbi. Ɣar 89 s ɣila, hati ɣ neẓra mnck a ikka ṭṭan, mnck a iddan ɣ ɣwin. Iɣ a ten-tḥasabɣ nekki ɣikka, ar ijellun lbeɛḍ n twala ar ggan ɣar Twarga, ɣar ten-tḥasabɣ kullu-ten yan s yan, ɣar ɣ imeddaḥen neɣ d ṭṭelba. Han nttafaɣ yat tugt, Ssi Lḥusin Axṣaṣi, Ssi Lɛerbi Axṣaṣi, Ssi Ibrahim Ɛenṭra, Ssi Ḥmed Ḥalaqa, Ssi Ibrahim Ljen, Ssi Lḥsen Tasa, Ssi Lḥsen Amentag, hati, Ssi Muḥemmed Bellarj, Ssi Muḥemmed Asemlal, Lɛewwad Wasif, ar tfettu, ar tfettu, ar ifettu, ar ifettu nli, ar tettiliḥ, yat tugt, yat tugt ɣarneɣ willi, Ssi Ibrahim Buḍaḍ, lli tussan Ssi Ibrahim g Ifran, yat tugt n ɣwi, kullu ngawr didsen, nferrej didsen, necca didsen, neswa didsen, nejmeɛ didsen. Tamella n Ṛebbi fell-asen, hatni mmuten kullu, ddan kullu, ad ten-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Nitti d Sid Butefrefra, nitti d Sid Buṭuṭu, nitti d s ṛṛwayes, nitti d ṛṛwayes. Idda Jamɛa zik, idda Muḥemmed Uṭṭayeb Accuk, idda Ibrahim Accuk, idda ɣwad, idda Ibrahim Accuk. أعوذ بالله من الشيطان، idda Mulay Ibrahim Arxa, idda Mḥemmed Bugayu, Meḥmud, idda Ɛumar Ahrawli, idda Ibrahim Ahrawli, idda Dda Ḥmed, ṛṛayes Ḥmed meskin, Allah yerḥmu, Dda Ḥmed, Dda Ɛli Bezzagi, idda Lḥsen Aṣebbaɣ, idda, ati, ar teddu, ar teddu, ar teddu, ar teddu, ar teddu temmektit, ar teddu n willi d ur ktiɣ ɣila ddan, ar ten-id-ktiɣ men beɛd. Idda ugudi n ṛṛwayes. Agudi n ṛṛwayes ay iddan. Idda Bujemɛa Saqqar, idda Yadlul Ben Sirn Tayzwaren, idda Ḥmad Awrik, idda Lɛerbi Smugen, idda Sɛid Actuk, idda kullu ɣi hati gawreɣ kullu didsen, tamella n Ṛebbi fell-asen. Idda isem Nnacṭa, Jamɛa. Hati ur sul illa sul d yaṭ ṛṛayes tefta-yi tesmit-nnes. Idda yat tugt n ṛṛwayes ay iddan, idda Lḥsen Uteznit, idda Lḥsen Uteznit, idda Muḥemmed Nnaqus Ulbensir, Muḥemmed Udar neɣ Muḥemmed Buremḍan neɣ d Muḥemmed Uteznit lli s ittussan. Idda ugudi Agudi niɣ igudin ay ddan. Idda yan rrayes tfta i tesmit-nnes. Iga Abiḍar, tedda i tesmit-nnes meskina, tamella n Ṛebbi fell-as, illa ɣ ccariɛ, tqayr laswaq. Idda ugudi, imeddaḥen, bedreɣ yat tukt. Id Butferfra, idda Dda Ḥmed Butfunast, Butferfra ad lliga, idda Muḥemmed Lɛerj, idda Mulay Ḥmed Buthidurt, idda, iggut, id Butwaci, idda Ben Mbarek. Hati ar tettuɣ, ar tettuɣ, lli s-nniɣ, ar tettuɣ, ar tettuɣ, aytma. Idda Bu Ɛebdelqader Bugeṭṭaya, idda, agudi ay ddan. Aywa, idda ya uɛadad, rrwayes-nni لا يعد ولا يحصى. Tamella n Ṛebbi fell-asen kulluten. Idda Belḥaǧ Belɛid, lli dar akk n tgawra, lli ɣ Tznit netta iga zzawit. Ya ugudi. Ya ugudi, yan agudi, agudi n rrwayes. Idda Regragi ɣ Ihiyyaḍen, idda Lɛewwad Meẓẓin, ati netta nufa-t-in nekk adrar ur t-ɛacreɣ, netta acku netta iga aḍeggal n Bulemsayel. Idda Regragi, ur ssneɣ Ɛebbas, isul neɣ d is immut, ad t-irḥem Ṛebbi. Idda Ɛumar Lbezbaz lli s ttinin iḥrifiyen. Idda, ati ur ufiɣ atni kullu ktiɣ, id Budwayeḍ ɣilad, ur ufiɣ atni, idda Ḥmad Acebbak. Idda Ubaha, yan gisen ur ssneɣ ma, Lḥaǧ Muḥemmed issul illa uhu. Lḥaǧ Ḥmed beɛda idda. Muḥemmed rubbama illa sul d yan gma-tsen yaḍnin, Ubaha s kraḍ. Kullu ɣ ɣila, yat tukt. Idda Ɛebdellah ben Dris Lmẓuḍi. Idda, ati akli s-nniɣ, ati nniɣ, nekki ɣilad, ar iyi-ten-id-ittuqcaḍ lḥal, ar d-kettiɣ aylli d-issen zriɣ. Ukan, ay aytma, s lemsibt n tmettant neɣ d lmut n rrayes Lḥusayn Bulemsayel, ad aɣ-gis isemḥ Ṛebbi, nezri-d s lefraj, ngawr, njemmeɛ, ar nsaqqur, ar ntḥukku, ar ntkullu, tamella n Ṛebbi fell-as, nsamḥ-as, iwiɣ rrja tmiggireɣ, ad t-ẓreɣ, seqsaɣ gis mennaw ladwar, menck d ṭṭara'if ad aɣ-d-id-s-yuqɛen, menck d ṭṭara'if ad as-yuqɛen, ḥaḍreɣ-asent, menck ad as-yuqɛen, netta d Milud Rrejraji, lli mu ttinin Milud Ddeblij, meskina fell-as iɛfu Ṛebbi, tantati yuḍen, menck ad ikka ɣ imriḍ, ruren akk fell-as s tarwa-nnes medden, Milud, Ssi Milud Rrejraji, neɣ d Milud Ddeblij lli s-ittussan dar iḥrifiyen, a fell-as icafa Ṛebbi, nniɣ ruren fell-as, ruren fell-as medden, acku rubbama illa gis Alzheimer meskin, a s-icafa Ṛebbi, Ssi Milud d umattan-ad, tamella n Ṛebbi fell-as, d Lḥusayn Bulemsayel, d Ssi Ibrahim Ljenn, ikcem sers-n Ssi Ibrahim Ljenn, ammas gan sers aṭas n lbuq, ɣ ammas n jnan jjameɛ ɣ Trudant, ikcem sers-n Ssi Ibrahim, ismerwi-ten, wa Ssi Ibrahim ar t-ttḥeccamen, ur rin ad d-issemmaɣen, issexser-asen lḥelqt, acku netta ur iṭṭaf lbuq, netni gan lbuq, ukan yat tukt n tɣawsiwin ay ttuqɛen, ar ṭṭṣan medden, fa men beɛd iwrin d ferrjen jemɛen daɣen msamaḥen, acku netta kan ar ittili, yat tukt n ṭṭara'if, ur ufiɣ ad tent kullu nniɣ, nekki ɣer s lmunasaba-ya, han nuḍen i tawja unaẓur-ad, nuḍen i tarwa-nnes, nnan msaken tnini-s hati. Ṭabɛan, yat tɣarast yaḍnin lli ttinin iḥerm ɣ aylli iskar wayenni, nekkni ad ten-iɛawen Ṛebbi, kudyan iṭṭaf akli s ismuqqul ɣ tudert, kudyan dɣi lli ikka, iga gis, iṭṭaf gis tilili-ns, neɣ tadrfit-ns, iṭṭaf gis lḥurriya-ns, lḥurriya lferdiya, tilili n ufgan ur as-tekcem n yan, ur as-tufit ad s-tekcemt. Ad tennit i bnadem ma yebɣa ad teskart ula ma ttaɣ-inna ttabaɛat ula ma ɛna ttabaɛat taɣarast, iga ugayyu-ns. Ad ten-gis iṣebber Ṛebbi, ad t-irḥem Ṛebbi. Nttawla kullu, ula lwalidayn-nneɣ, ula kullu ma ɣ iga Ṛebbi iman-nneɣ d kullu ma ixleq Ṛebbi, tamella n Ṛebbi fell-asen, ṛṛeḥmet n Ṛebbi fell-asen, ad ten-ig Ṛebbi ɣ umalu, ad ten-ig Ṛebbi ɣ ammas n tudert ityattuyn, neɣ d lǧannat lɛulya, ad ten-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet, lḥurma-nnek a Ṛebbi, icafay willi sul uḍnin, had Si Milud yuḍen, had Lḥesn Aẓerwali yuḍen, ha yat tugt n ṛṛwayes. Yessurfen willi ur bedreɣ ɣ ṛṛwayes, ɣ ṭṭelba, ɣ willi ur bedreɣ, ay yessurfen. Han ismi bnadem lli insa ar ittensa, neɣ d ar itettu, afgan ar itettu. Ukan ay aytma, a fell-aɣ iṣreḥ Ṛebbi, ad aɣ-iɣfer Ṛebbi, ad aɣ-issuref Ṛebbi, neɣ d ad aɣ-ismeḥ Ṛebbi. Han ɣayan af ifulki, ad ifel bnadem imik wafulki, ifel kra wawal ifulkin, ifel kra lli s ra ttṛḥamen midden, lli s ra ttinin midden tamella n Ṛebbi fell-as. Irḥem Ṛebbi kullu ma ɣ iga Ṛebbi iman-nneɣ d kullu ma ɣ iga Ṛebbi ṛṛuḥ. Acku iman-ad hat ur igi nekk a t-innan neɣ d is tbeḥra iggura ɣ tmaziɣt. Han nufa-t-id ar tettini iqburen, ufiɣ-t tiglin n tfeqqirt-inu nekki, ula kullu tifeqqirin iḍelli, ula kullu iqdimen, iɣ yusi kra iẓḍay, ar ittini ur t-id-sselkmeɣ, ar iman gigi gguranin, ma igan ar iman gigi gguranin, axir ur amaq, ay ṛṛuḥ kullu gigi ggran, ar iman gigi ur t-id-sselkmeɣ, ar iman gigi gguranin. Idan, ṛṛuḥ ittussan iḍelli s iga s tmaziɣt iman, ibayen. Ar tettini iqburen ur ssnen, iqdimen ur ssnen lmeɛna-nnes. Rad nniɣ, afeccad-nneɣ i tarwa n Ṛṛayes Lḥusayn bu Lemsayel, afeccad-nneɣ i tarwa n willi kullu mmutnin, at yat tugt imdukkal ay ddan ɣer ɣas aseggas ad nḍer Ṛebbi s sslam tajent lwalida n willi ikkisn uggar. Han idda Ssi Ɛebdellah Blaliḍ, tamella n Ṛebbi fell-as, iga ameddakel-inu meqquren. Han idda Lḥaǧ Ḥmad Burḥim, iga ameddakel-inu meqquren. Han idda Bulemsayel ɣila, iga ameddakel-inu meqquren. Han tamarut-inu, neɣ d immi, lli akk yurun tesnekr-iyi-d. Tedda s tawala Ṛebbi, s tamella n Ṛebbi fell-as, s tawala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Han ay aytma ad aɣ-ibedd Ṛebbi, han ay aytma. Aɣaras ad numẓet ula nekkni, ar as ur neftu. Acku ma yessen manuk. Ukan afeccad-nneɣ i tawja kullu n medden-a. Afeccad-nneɣ i kullu ma mu yemmut kra n lli dars iɛezzan. Ay iṣebber Ṛebbi tawja-nnes. Ad t-ig Ṛebbi ɣ umalu-nnes. Ad t-ig Ṛebbi d inebgi ittuqbal. Lḥurma n Ṛebbi. Ad aɣ-gis ismeḥ Ṛebbi. Ad aɣ-gis issuref Ṛebbi, nekkni nessuref-as, nekkni nsamḥ-as. Ṛṛayes Lḥusayn, necca dis, neswa dis, nferrej dis. Ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Ɣ-necqa d ara isenna. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ad ten kullu irḥem Ṛebbi, ad ten kullu iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Kullu ma yemmuten, kullu ay iwṣ Ṛebbi ma isulen, ilgis lbaraka, icafa wanna idawa, ijijji wanna imriḍen, neɣ d icafa wanna imriḍen. Allah ihenni-ken ay aytma, ar lmuqqar yaḍn, ar lvidyu yaḍn, han ɣwad iga ɣar yan lli sgummiɣ ad gunɣ, ddiɣ ad gneɣ, yagi yeḍsa-yi yawi iɣ d ur luḥeɣ lvidyu-ya f unaẓur-ad, acku ɣikli s-nniɣ hati iɣ ad txetti tayli kullu tezri-d medden-a, iga ttarix, iga amezruy, ixṣṣa ittuzemmim. Walaynni ɣ ad tzemmamt, necc akk ixaṣṣan, ayyuz nnun, ar tikkelt yaḍni.